De Guy Peiffer souz 24 Joer an 9 Méint am Prisong an ass domat dee längsten inhaftéierte Lëtzebuerger. Bis haut plädéiert hie fir seng Onschold an huet seng Geschicht och an engem Buch festgehalen. Eis geet et haut awer nëmmen ëm dem Guy seng Projeten, fir Ex-Häftlingen dobäi ze ënnerstëtzen, eng besser Reinsertioun an d'Gesellschaft ze erméiglechen. Mir interviewe lo hei de Peifesch Guy. D'Leit wäerten sech bestëmmt d'Fro stellen, Wéi kann den Uelzechtkanal een interviewen, deen e verurteelte Mäerder ass an d'Leit och nach gutt manipuléiere kann? Jo, also fir ze manipuléieren, muss ee sech emol manipuléiere kënne loossen. An zweetens ass dat heiten, och wann den Illes gesot huet, en hätt mech bezuelt eng Kéier fir e Mord, an déi aner Kéier huet e gesot, en hätt mech net bezuelt fir e Mord, well ee wou litt, dee litt, dee wou eng Kéier litt, dee litt ëmmer. A wéi kënnt et, datt Der elo net bei déi grouss Medie kommt, mee bei eis, bei den Uelzechtkanal? Ech war schonn am Essentiel. Ech kommen och deemnächst Woch hunn ech, déi nächst hunn ech eppes am Jeudi, deemnächst hunn ech eppes am Lëtzebuerger Wort an dann rtl hunn ech eppes mam Yves Cruchten am Gaang ze maachen, fir bei rtl kënnen ze schwätzen. Mee mir schwätze jo elo net iwwer d'Waldbëlleger Affär, mee iwwer ganz aner Projete vum Guy. Dir sidd jo kierzlech, also viru puer Méint, fräigelooss ginn aus dem Prison. Elo an Ärem Fall, wéi hutt Där déi éischt Méint an neier Fräiheet erlieft? Jo, ech sinn elo exactement 8 Méint dobaussen. Ech wëll dat elo ganz kuerz man a bündig, aus deem einfache Grond, well ech e Frënd hunn, deen huet zu mär gesot, Guy, du weess jo, datt ech 15 Joer Prisong hat an ech hu 5 Joer gebraucht, fir mech erëm an d'Sociétéit anzeglidderen. Du sot ech zu deem, an enger Fraktioun de Sekonn hat ech mech erëmfonnt, well ech hunn ëmmer am Fong dobanne gelieft, mam Kapp dobaussen. A wann s de mam Kapp dobausse bass, hues de Projeten am Kapp, du hues eng aner Visioun vum Liewen, du hues deng Informatiounen. Ech war am Fong ni am Prisong. Lo generell gesi mat der Reinsertioun, ech mengen Dir hutt eng Kéier en Zitat, hunn ech eng Kéier gelies vun Iech, datt Der gesot hutt, et kritt ee 50 Euro an de Grapp gedréckt an da geet en op d'Gare sech déi nächst Kugel Heroin sichen an dann ass en erëm Ganz ënnen an der an der Gesellschaft. Also dat ass och Fakt an ech hunn dat och gesot. Ech hunn dat och gesot, dass d'Leit sollen emol wëssen, wéi et iwwerhaapt geschitt am Prisong. En Generalitéit, zu 99,9 Prozent geschitt keng Réinsertioun. An d'Leit, wa se erauskommen, hu se och meeschtendeels, och zu 99,9 Prozent, och keng Méiglechkeet, fir eng Wunneng ze fannen, fir eng Aarbecht ze fannen. Wat maachen se? Si loossen hir Kartongskëschten, wa se erauskommen aus dem Prisong, am Prisong stoen. Si kommen se a 14 Deeg sichen an da ginn se direkt den éischte Wee, et ass méi einfach, op d'Gare, kafen sech eng Bull, setze sech e Schoss. Mee dat ass och net d'Solutioun vun der Réinsertioun. An duerfir soen ech haut nach, am Fong gëtt keng Réinsertioun mat de Jonge gemeet. Du hues jo dann eng Associatioun gegrënnt mam Zil, Häftlinge rëm an d'Gesellschaft ze réintegréieren. Wéi gesäit déi, wéi gesäit déi Associatioun dann esou aus? Jo, also mir hunn eng Associatioun gegrënnt. Et geet dorëmme, wann d'Jongen erauskommen, da komme se, wéi ech elo grad gesot hunn, mat hire Kartongskëschten, se hu keng Wunneng, se hunn näischt. An ech hu mer dat hei geduet, Wann ech de Jonge kann hëllefen, hëllefen ech mir automatesch. An duerfir hunn ech déi Associatioun gegrënnt an ech hunn op menge Visitekäertecher stoen, Chaque délinquant de moins en société est un plus pour la société. An ech weess, zu 99 Prozent kommen d'Jongen erëm mat deem System haut, an ech kann och soen, mat mengem System komme se villäicht zu 99 Prozent net méi erëm. Ech wëll hinnen hëllefen, eng Wunneng ze sichen, ech wëll hinnen hëllefen, eng Schaff ze sichen. An ech hunn ëmmer dat heite, well ech jo och selwer materlieft hu während Joeren, Eng Resozialisatioun geet un, wann de Justiciable an de Prison kënnt. Da kënnt en, da kënnt en nämlech an aner Emotiounen. An wann e weess, datt en och suivéiert ass, huet en och alt erëm e wéineg méi Confiance an d'Gesellschaft. Well meeschtens ass dat e Problem vun der, vun der Gesellschaft. Si hunn d'Confiance verluer, si huelen och nach Drogen, dat ass erëm eppes ganz anescht, dat ass och vill méi schlëmm, dat si schwéier Pathologien. Do ass scho méi schwéier eppes ze maachen. Wann een zu Schraasseg ass, mécht ee sech dann awer och schonn iwwer déi Joere Gedanken, wéi gesäit et aus, wann ech erauskommen, wat geschitt mat mär, wéi packen ech et am beschte mech dann eben erëm an d'Gesellschaft ze integréieren. Sinn dat, sinn dat Gedanken, déi déi eng Roll spillen, oder? Deen allermannsten huet dee Gedanken. Firwat? Si kréie gutt z'iessen, si hunn hir Playstation, si hunn hire Fernseh. Déi maachen sech eréischt Gedanken op der leschter Minutt a méi ass et net. An si si kréien och d'Possibilitéit net, fir sech Gedanken ze maachen iwwert hir Zukunft. Et geet drëm am Prisong, Drogen, Alkohol a Pëllen. An dann hu mer eis Paix sociale. Vis-à-vis vun der Direktioun, vis-à-vis vun de Beamten, vis-à-vis vum Parquet. Et ass jo normal, mir ginn hinnen de Fernseh, mir ginn hinnen d'Playstation, dann denken se, si hunn keng aner Problemer, anstatt dass d'Direktioun, ok, seet, Der hutt dat zegutt, Der hutt dat zegutt, Der kënnt dat och kréien, mee mir mussen awer och kucken, mat Iech kënnen ze schaffen, dass Der de Wee erëm fannt an d'Sociétéit. An dat ass dat, wat ech éinescht ugeschwat hunn, Den Détenu kënnt eran, en huet keng Perspektiv an e fiert do viru wou en opgehalen huet. Wat ëmmer muss virun Ae gehale ginn, dat ass, D'Réinsertioun geet beim Justiciable un, beim Condamnéierten un. Wann deen elo nach kënnt mat enger gudder Idee, dann géif ech soen, zu 99,9 Prozent gëtt de Jong net suivéiert, well mär hunn nach ëmmer dee System judéo-chrétien, du muss mol fir d'éischt deng Strof maachen, eet mer eppes fir dech maachen, an da muss dech och nach honnertmol excuséieren. Wann ech gesinn, Giwenech a Stad, Manternach a Stad, all eis Institutiounen a Stad, firwat kéinte mer dann net Giwenech maachen, e Giwenech maachen, Am private Secteur, well mir hunn esou vill Leit ze beschäftegen, dat war meng Idee, mir hunn e Manternach ze maache fir Drogéierter am private Secteur, firwat net, dat ass meng Idee. Mee wee wëll dat? Dat ass de ganze Problem. Also dat si jo wierklech héich Ziler, déi s de da gesat hues. Mee iwwer wéi eng Weeër wëlls de déi dann realiséieren? Jo, also et geet alles haut nëmmen iwwer de politesche Wee. An deemnächst gesi mer den Här Braz An da kucke mer mol, wat deen dozou seet, well ech soen dat heiten, De Stat huet an der Stad, ech menge 60 Wunnengen, wou praktesch verfaulen. Firwat kënn een do net e wéineg Sozialwunnenge bauen, och fir Détenuen? Ech wëll net soen, dass mer elo missen d'Détenue ghettoriséieren, mee déi Wunnengen do, déi leie braach. Do si bestëmmt Leit och, wou am Private giffen investéieren. Mä mir mussen nach Wunnengen erbäikréien, fir jiddereen, net nëmme fir eis Détenuen, och fir aner Leit, wou och eng Wunneng brauchen a si hu keng. Ech weise elo op Är Keramik, op Är Konscht hin, déi Der eben schonn am Prisong ugefaangen hutt ze realiséieren. Wéi ass dat dann zustane komm? Well dat ass jo awer och, mengen ech, éischter en Eenzelfall, dass een, dass ee sech déi Méiglechkeet also ergräife kann am Prisong. Mee dat ass e Procédé, do muss e laang kämpfen, fir dat kënnen ze maachen. An ech hunn 8 Joer laang gestridden, 8 Joer hunn ech gestridden, fir kënne Poterie ze maachen. An dat Schéinst ass nach, du kënnt d'Sylvie Petry, eis al Directrice, du seet déi nach zu de Beamten an zu sengem Personal ronderëm, Jo, komm mir ginn dem Peiffer Poterie ze maachen, dann hält deen de Mond. Mee ech hunn de Mond ni gehalen. Déi Konscht huet Iech déi dann iwwer déi Zäit gehollef? Huet Iech dat gehollef vläit Iech besser mat der Situatioun ofzeginn? Am Prisong hunn ech geduet, anstatt do ëmmer lénks a riets schaffen ze goen, wou näischt der bréngt, an da méchs de Poterie an da gesäis de och aner Leit, du hues mat aner Leit ze dinn an dat ass och eng Zukunft. Mee déi Zukunft hat ech mer net virpreparéiert, déi ass elo esou lues a lues ass déi komm, well wann s de eppes preparéiers, kënnt ni esou wéi s gär häss. Ma wat giffs de dann deene Leit soen, déi sech opreegen doriwwer, dass déi Leit am Prison dann och nach eng Ausbildung bezuelt solle kréien? Also ech hunn et jo elo grad gesot, all Delinquent manner an der Societéit ass e Plus fir d'Societéit. Ech ka jo och novollzéien, dass Leit heiansdo sech net anstänneg expriméieren, wann et ëm de Prisong geet oder wann et en Delinquent geet, wann dann xenophobesch Wierder falen, wann Diskriminatioune falen. Mee de Leit geet och nach e wéineg ze vill gutt. An duerfir hunn déi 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 Meenung. Mee ech kann awer och novollzéien, wann engem seng Duechter vergewaltegt gëtt, wann engem enger eelerer Damm d'Posch geklaut gëtt, wa Kanner mësshandelt ginn, kann ech dat novollzéien. Mee mär sinn an engem Rechtsstaat a mär mussen d'Leit erëm an d'Societéit aglidderen. Mär mussen, mär mussen nëmme stierwen am Fong, mee mär sollen d'Leit erëm an d'Societéit aglidderen. Da muss och all Moyen gutt sinn, aus deem einfache Grond, Wéi seet eisen Aarbechtsminister, den Här Schmit, Mär mussen erëm kucken, datt all Mënsch, wou am Chômage ass, erëm an d'Societéit era, an d'Aarbecht erakënnt, an net soen, datt hei all Delinquent muss och erëm an d'Societéit eragefouert ginn. Ech weess och, datt dat net evident ass, ech weess och, datt et schwéier ass, mee mär mussen awer éiweg dorunner schaffen, a méi ass et net. Dat heescht, et ass net nëmme vum Staat senger Säit, wou en Effort muss kommen, mee och vun de Jongen, déi aus dem Prison erauskommen. Et geet haaptsächlech, wéi ech gesot hunn, d'Resozialisatioun geet bei hinnen am Kapp un. Mee eleng kënne se näischt maachen. Si kommen aus dem Prisong, hunn schonn deen Unhang vum Prisong, da gi se op d'Arbeitsamt, kréie se do net gehollef, well en aus dem Prisong kënnt. Bei e Patron kréie se net gehollef. Mat menger Associatioun hunn ech souguer, wëll ech souguer versichen, datt mer kleng Betriber kënnen kreéieren, mat Jongen, wou d'Capacitéit hunn, fir déi ze ënnerstëtzen, fir e klenge Betrib, wou esou Leit anzestellen. Mee näischt ass evident an dat ass eng Affaire vu longue haleine. Du hues jo elo puer gutt Iddien opkomme gelooss, wat wat s de der als Zil geholl hues. Mee wat ass dann och elo wierklech konkret realisabel? Wat ass eppes, wou wou s de kanns soen, dat do kann ech wierklech elo hikréien, dat ass hei a Lëtzebuerg méiglech? Du kanns zu Lëtzebuerg alles beweegen, wann s de déi richteg Leit op der richteger Plaz hues. Awer dat ass schwéier an et geet nëmmen iwwer de Staat. An ech soen nach eng Kéier, ech hu scho vill geschafft, datt ech eraus sinn. Ech maache meng Poterie weider, mäi Buch ass publizéiert, ech sinn am Gaang mam Jean-Marc Mailly am Neumünster seng Theaterpièce ze organiséieren fir de Mount de Juni. Wann een däin Avis ass, da geet et, well et hänkt net un de Suen. Et kascht och net esou deier fir e Jong an d'Sociétéit anzegliddere mat enger anstänneger Pai, mat engem anstännege Job. Nach eng Kéier, datt mer dat net vergiessen, d'Jonge mussen och wëllen. Also ech wëll schonn an den nächste Méint erreechen, datt ech eng Conventioun mam Staat kréien, mat iwwer meng Associatioun, fir kënne Wunnengen ze baue fir verschidden Détenuen. Awer ech waarden elo net op 3 Joer. Dat misst an den nächste Méint geschéien, well dat do ass eng Affär vun nächste Méint, net a Joren. Dat do ass eng politesch Décisioun, déi kann ee schnell huelen. Si brauche mär nëmmen en Terrain ze ginn, da sinn ech och capabel mat Privatleit do eppes ze bauen. E Centre d'accueil fir Détenuen, och fir aner Leit, och fir aner Cas sociaux. Wéi ech gesot hunn, ech wëll jo net nëmmen déi Leit do ghettoriséieren, mee mer musse global ëmmer kucken. Do sinn esou vill Leit, déi brauchen Hëllef, Prisong oder net Prisong. Voilà, an dorëm geet et. Awer net an 3 Joer, an e puer Méint. Da schéiss emol eng Kéier de Ball. Gutt, mäi Jong. Du bass an der Rei.